celebration. Opatsani nkhani ndine Sibongile Aitseka ophunzira atanunga katundu wa sukulu. Mzamasewero Reserve Bank of Malawi yavomereza kuti Silver Strikers idzasewere mu mpikisano wa CAF Champions chaka chamawa. Munkhani zina atsogoleri amaiko osiyanasiyana akuyembekeza kuti bata libwerera ku Syria pambuyo pakutha kwa ulamuliro wa President Bashar al-Assad. Tsopano nazi nkhanizi. Bungwe la Chartered Institute of Logistics and Transport lati kusowa kwa chidwi kwa atsogoleri andale kubwezeretsa mbuyo chitukuko cha maulendo apamadzi pomwe anthu ambiri akuphunzira za ntchitozi koma palibe chidwi chilichonse chofuna kutukula ntchitozi. President wa bungwe Cuthbert Chinguwu wanena izi atayendera malo ofikira sitima zapamadzi kuchipoka mboma Salima ndi Monkey Bay kumangochi pokondwera zaka 105 pa za ntchito za maulendo apamadzi. Mphunzitsi wa ukadaulo wa ntchito za maulendo ku University ya Mobas Peter Chiumbuzo wati ambiri akuphunzira ntchitozi koma salembedwa ntchito chifukwa palibe ntchito za maulendo maka apamadzi zomwe sizilandira chidwi chokwanira. Western Guta andi zambiri. President wa bungwe la SUTA Cuthbert Chinguwu wati bungwe lawo likadakonda ntchito za maulendo zikadapita patsogolo kuti zipindulire pachuma dziko lino lomwe ati silinalumizike ku nyanja zikuluzikulu. Achinguwu aonjezera kuti dziko lino likusowekera kuti litsekule zipata makamaka kuti maiko oyandikana nawo adzitha kuchita nawo ntchito za malonda mwazina. Iwo aonjezera kuti kuchedwa kofuna kuyambiranso ntchito za maulendo apamadzi, kusalumikizana kwa ntchito za pamadzi komanso panjanja mwachitsanzo, komanso kukhalitsa kwa sitima za pamadzi zomwe zili mdziko lino ndi chinthu chodandaulitsa kwambiri zomwe ati zifunika kuziganizira. Peter Chiumbuzo omwe amaphunzitsa pa University ya Mobas ati dziko lino lili ndi anthu zikwizikwi ophunzira bwino pa ntchito zosiyanasiyana monga za maulendo apamadzi, koma kuchepa kwa sitima za pamadzizi mwachitsanzo ndi chinthu chimene chili chodandaulitsa kwambiri. Ngati nditaphunzitsa ndi 2000 or 3000 pomwe sitima mwina kwenda ndi imodzi ndikuti anthu amene ngafune ndi 20 kuthanza kuti 2000 chakuti angokhala ndati chimene chongofunika nchona kuti dziko lionese kuti kodi lingachite chani poonesa kuti lachitanso invest ku maulendo apa nyanja amene wa mwina mulengalengawa mwina Bulero. Malawi ngati dziko lili ndi sitima imodzi yokha yomwe ndi yokhalitsa padakali pano yomwe imanyamula anthu pa nyanja ya Malawi komanso ilibe ndege zake. Ndine Western Guta kumangochi. Sukulu yomwesi ya boma yachisapi ku Blantyre Aitseka ophunzira atanunga katundu wa ndalama za nkhaninkhani dzulo atipasakondwa ndi chakudya chomwe akuwapatsa komanso malo ogona. Wachiwiri kwa mnene wa polisi ya Limbi amulimbika Chibisa wati ophunzirawa atentha basi sukulu iyi aswa galimoto zina ziwiri zipinda zophunziramo malo ogona ndi ofesi ya aphunzitsi. Apolisi atakufufuza ophunzira 43 omwe akuwaganiza kuti anatsogolera ziwawazi. Tinalandira ndithu uthenga kuchokera kwa headmaster achisapi secondary school amene ali abambo Ted Mphakamisa kuti ndithu kagulu ka ophunzira okwanira ndithu 43 kanakhala ngati kakhala limodzi ndi kuyambisa ziwawa pa sukulupo. Ziwawa zimenezi malingana ndi kukamba kwawo zinali ndithu zokhuzana ndi kuti masiku angapo apitawo amadandaulaso ndithu kuti pali nkhani ya makamaka kadyedwe komanso kuti malo okhala sali bwino kwenikweni pa sukulu pamenepa. Ndipo tsiku la lero chakumamawako pamene amaona ndithu kuti kagulu ka anyamata ndi atsikana onse okwanira ndithu 43 anayamba ndithu kuyambisa zaziwawa ndithu anayamba pakana kugenda ndithu pa mawindo kuphwanya oti aonongapo katundu aotcha school bus yomwe registration yake ndi Mahindra. Bungwe lomenyera ufulu wogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Union MCTU latilandira milandu yowana 350 yokhudza nkhanza zachiwerewere pamalo a ntchito chaka chino chokha. Wachiwiri kwa mkulu ona za maphunziro ku bungweli Jesse Ching'oma wati zikuonetsa kuti pali mchitidwe wakulu wachiwerewere pamalo a ntchito ndipo adindo ayenera kuchitapo kanthu kuti uthe. Padali pano bungwe la MCTU
la akhazikitsa ndondomeko yolimbana ndi nkhanza zogonana malo ntchito nonkubwa ndi zambiri. Nkhani ikudza pomwe dziko lino likumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza. Wachiwiri kwa mkulu wa zophunzitsa anthu kubungera MCTU a Jesse Ching'oma ati chiwerengero cha madandaulo okudza nkhanza zachiwerewere kumalo a ntchito chikuonetsa kuti vutoli ndi lalikulu kwambiri. Nkhanza zitu sizinachepere 350 and kuvuta kwake ndiko kuti tikutha kuganiza kuti zikhoza kuchulukirapo chifukwa ena adakachita bemantha kufotokoza ende kwina kumene umamva mphekesera ukafusa anthu samabweranso poyera kwambiri. Mantha adakalipo kusonyeza kuti ndi zambiri komanso ndiye kuti tikuyenera kuchitapo kanthu makamaka pa nkhani za chidziwitso. Malinga ndi Ching'oma, gawo la ulimi ndikumwa kuti kuchokera madandaulo ambiri okudza zachiwerewere pa ntchito. Polankhula pa zochitika zokumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza, Ching'oma apempha magulu okhudzidwa kuti atengerepo mbali poonetsetsa kuti nkhanza za mtundu zitheretu. Mfumu Thula ya mboma la Nkhata Bay yati nthawi yakwana yoti anthu aziulula nkhanza zomwe amakumana nazo. Makolo ndapase uthenga woti alimbikise ana kupita ku sukulu, asamakakamize kuti akwatiwe ali ana, komanso asamatume ana azikagwira ntchito kwa anthu ena pamene kumeneko akulandira nazo nkhanza. Zochitika zokumbukira masiku 16 okudza nkhanza zimachitika pamutu woti titengepo mbali pothana ndi mchitidwe wachiwerewere pamalo a ntchito. M'malo mwa Zodiac ndine Nowa. Katswiri wa ndale watagwizana ndi zotsata zakafukufuku wa bungwe la Afrobarometer yomwe wati anthu ochuluka ndi osakondwa ndi mmene boma likuyendetsa ntchito zake, ndipo chisankho chidakachitika mu August chaka chino oyimira ngati president wa DPP ndi akadapeza mavoti ochuluka. Awandafu Mkuchi ati zotsatirazi ndi chithunzithunzi cholondola ndipo boma komanso azipani ziunike mozama. Kumbali ya Katangale nalo bungwe lolimbana ndi ziphuphu la ICP kudzera mwa mneneri wake Aigirita Ndala lati lamva zotsatirazi ndipo lichitapo kanthu monga kulimbikitsa kuphunzitsa anthu pa zakuyipa kwa Katangale. Kasimaubi andi zambiri. Kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer amamva maganizo a anthu pa nkhani za ndale ndi Katangale, ndipo kumbali ya ndale zasonyeza kuti 43% ya anthu akadavotera mtsogoleri wa chipani cha DPP chisankho chikadachitika mwezi wa August chaka chino. Zotsatirazi zasonyezanso kuti oyimira chipani cha MCP akadabwera pachiwiri ndi 29% ya mavotiwa, pomwe oyimira UTM akadapeza 7% ya mavoti motsatidwa ndi UDF ndi mavoti 2%. Koma zotsatirazi zasonyeza kuti momwe akupikisanawa palibe akadapeza mavoti oposa theka la mavoti onse, monga mmene malamulo achisankho amanenera kuti opikisana apeze theka la mavoti onse kuti akhale opambana. Kafukufukuyu apezanso kuti boma lomwe lilipoli ngakhale likuchita bwino m'magawo monga za madzi ndi magetsi, anthu sakukhutira ndi mmene likuyendetsera ntchito zachuma. Kumbali ya Katangale, anthu ambiri akuti akuganiza kuti Katangale ndi ziphuphu zakwera kwambiri mdziko lino chaka chino kuyerekeza ndi chaka chatha, ndipo nthambi ya polisi ndiyo akuganiza kuti kuchita Katangale ochuluka ndipo pambuyo pake pali ofesi ya president. A Joseph Chunga ndi mmodzi mwa omwe anachita nawo kafukufukuyu. Pamene adindo osiyana-siyana kanda ndale maudindo osiyana-siyana akupanga ziganizo zawo, mapolisi awo azitha kumamvetsera zimene anthu akunena. Wonderful Mkuchi ndi katswiri pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino. Lepa zotsatira zomwe taona kuti ndale anthu pakadali pano ambiri sakusangana ndi boma ndi zolondola ndithu, komanso ena kunena kuti ziphuphu kapena chinyengo chikuchulukira mboma ndi zoonanso zimenezozo. Aigirita Ndala ndi mneneri wa bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi Katangale mdziko lino. Ndiye tikuyenera kuti tigwire ndithu ntchito kwambiri yophunzitsa wanthu kusintha kaganizidwe, kunena kuti tisakhale mtundu wa wanthu umene uzichita kukhala ukonzekera kukachita ziphuphu. Bungwe la Afrobarometer linachita kafukufukuyu pamodzi ndi nthambi ya Center for Social Research yomwe ili pansi pa University ya Malawi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Mwana nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri mukhale pomwepo. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba musamavutikenso ndi udzudzu.
Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. takulandaniso tionenso mitu yake. Bungwe la Chartered Institute of Logistics and Transport lati kusowa kwa chidwi kwa anthu andale kukonza kusokoneza ntchito za maulendo apamadzi. Sukulu ya sekondari ya Chisapi ku Blantyre itseka ophunzira atononga katundu wa sukuluyi. Mzamasewu Reserve Bank of Malawi yavomeza kuti Silver Strikers idzasewere mu mpikisano wa CAF Champions chaka chamawa. Munkhani zina atsogoleri a mayiko osiyanasiyana akuyembekeza kuti bata libwerera ku Syria pambuyo pakutha kwa ulamuliro wa President Bashar al-Assad. Imodzi mwa kampani zikuzikulu za insurance mdziko muno Nicolife yati mchaka chomwe chikutachi idapeza phindu la 30 billion kwacha polankhula ku Blantyre pomwe bungweli limapeka mphoto kwa ogwira ntchito omwe akhala ogwira ntchito kwa nthawi yayitali. Mkulu wa zachuma ku Nicolife Victoria Zigowa wati kupambanaku kwachitika chifukwa cha business yatsopano somwe anapeza kwa ogwira ntchito asanu atatu omwe akhala kugwira ntchito kwa nthawi yayitali. Zigowa wayamikira chifukwa chodzipereka. Cholinga chake kwenikweni ndi kuathokoza ma employees athu amene takhala nawo ndithu kwa kanthawi. Mwaona kuti tathokozapo ma employees ena kuti takhala nawo zaka 10, ena takhala nawo zaka 15. So mkungu asangalalira chifukwa for company iyi kuti ifike pomwe ilipa ndi chifukwa cha ntchito imene ma employees athuwa amagwira. So company iyi yapanga improve kwambiri mu performance yake chifukwa cha contribution ya wina aliyense amene timasangalalira lero. Chakachi ndikhozonena kuti chayenda bwino tikatengera komwe tikuchokera mene tinangolowa kumene chinali chaka choti timaona ngati nzovuta kwambiri. Moti miezi 6 yoyambirira performance yathu inali yovuta ndithu komabe mu 6 months ya kumapetoyi taona ndithu kuti tapanga improve kuchokera pomwe tinali. Moti tikuyang'ana ma profits ndithu chama 30 billion omwe kuona mene komwe tachokera imene ndi improvement ndithu. Modzi momwe andi amporoyi a Joshua Chalira athokoza oyang'anira kampani pazomwe achita. Okay, tathokoza kwambiri ndipo tamva kukoma kuti no kampani yatiganizira ndi kuti patsa kamwambo kameneka ndi mphatso zimene atipatsa monga anthu amene akhalitsa. Zikulimbikitsani bwa? Zitilimbikitsa kuti no going for akupita chitsogolo tilimbikirebe monga mene muona nenera muja izi zachitika chifukwa cha zinthu zingapo zimene no zapanga shape company. Muona company yakula kufika mene ili lero tikhupira kuti no titapanga so kuyikapo effort yomwe tinali nayo mbuyomo ndithu company ikula kuchoka pene ili panopa kupita chitsogolo. Ndiso ana athu ndi kuti adzayipeza Nicolife kutsogoloko tikapiriza magwira cholimbikira chotere. Mukudziwa bwino Nicolife imapanga contribute kwambiri ku chuma cha dziko lino ndi kuthandizira Nicolife tikuthandiziranso chuma cha dziko la Malawi. Zibanja People's BB ndi mafunde zakhazoyamba kulengeza kuti zakhazikitsa pangano ogwira ntchito imodzi pa chisankho chaka chamawa ndi mtsogolo. Zibani izi zalengeza izi dzulo pa msonkhano wawo olemba nkhani ku Blantyre pomwe panali mlembi wamkulu wa chipani cha PP ya Benja Khame ni mlembi wa chipani cha mafunde Salim Karim. Malingana ndi Khame mwazina zibani izi zisankha mtsogoleri mmodzi yemwe adzachimire pa chisankho chikudzachi. Tinankula ndi Khame. Malawi ayembekezere chitukuko chenicheni komanso upangiri weniweni pakatipa Katangale yangokhala nyimbo ngati yakutchalichi yokuti mukayimba kumene kuja mwaisiya
tikhoza kufunsa mtundu wa Malawi kuti kuyambira 2014 ndi uti uyo amene anazengedwapo mlandu wa katangale ndikutha kuti tingasonye njala, koma kucha kwa siku kuda kwa siku tikumva ndithu nkhani za nkhani zopakula chuma cha Malawi zimene zikunena kuti iyayi ifeyo ngati tili anthu olikonda dziko lathu tiyeni tigwirane dzanja, tiyeni tibwerese utsogoleri wa chikondi chenicheni cha Malawi. Choncho Malawi ayembekezere chitukuko. Kampani Salima Sugar yati kuyamba chaka cha mawa iwonjeza mlingo wa sugar omwe imapanga pa chaka kuchoka pa 21,000 metric tons kudutsa 30,000 metric tons. Wapampando wa kampani ya Wester Kosam ndiye wanena izi pambali pa mwambo opereka mphoto wa National Product Magazine ku Lilongwe, komwe kampani yasankhidwa kuti ndiyo mwe yapanga sugar wapamwamba mchakachi. Nkhani yowonjezera mlingo iyi yasangalatsa bungwe lomenya ufulu wa anthu ogula katundu la kama, koma mkulu wa bungwe ila John Kapito wangiza kampani kuti ionetsetse kuti ntchitoyi ikupindulira anthu omwe amapeza ndalama mochepekedwa. Franklin Mtambalika walemba ripoti. Kampani ya Salima Sugar yati kukhazikika kwa mitengo ya sugar pa msika ndilo gawo lalikulu lomwe kampani yakwaniritsa chakachi, ndipo ikukhulupirira kuti ikuonjezera malo olimapo nzimbe zikweza chuma chomwe imapeza. Wapampando wa kampani a Wester Peter Kosam wati kuti izi zitheke pakufunika kuti boma liwonjezere ndalama ku kampani iyi. Ndimene ngokhala 4,000 hectares ngokhala tutalima minda yonseyo, ndiye kuti sugar apeze kwambiri chaka chamawa ndizakazi kubwerazo, ndiye kuti forex ikhaso kubwera dziko munomo. Pempho langa ndimwelo lonena kuti akuluakulu a boma athamange achitema chawe ngati pa angapeza bwaizi ena amene tingathiso panga nobale ali ndi ndalamawo kuti adzalowetse mmenemo alowetse mwachangu kuti tigwire ntchito yapamwamba sugar ambopeza kwambiri mdziko. Mkulu wa bungwe loona za ufulu wa anthu ogula la Consumers Association of Malawi kama a John Kapito ati ndi okondwa ndi nkhani, komabe alangiza kampani kuti ionetsetse kuti anthu agula sugar pa mtengo mverera. Pakadimba sugar kukhala kokwera kwambiri pazifukwa zosamveka zimapangitsanso anthu zekuti tikayikire kuti kodi cheni chimene makula kuti mapindu echo ndi chani, ndeno kuti ngatakanga pangerekereza zothandiza kumafuna kuti mitengo izikhala kuti ndiwakomera anthu. Pakali pano National Product Magazine yapereka mphoto kampani ya Salima Sugar kuti ndiyomwe yapanga sugar wapamwamba mchakachi. Nkhani za masewero banki ku mdziko muno yati yavomeza kuti timu ya Silver Strikers idzasewere mpikisano wa CAF Champions League chaka cha mawa, koma ikufuna akuluakulu aonetse chilungamo pa zimene zikufunikira ndi kupereka dongosolo la kagwiritsidwe ka ntchito kachuma nthawi yabwino. Timu ya Silver isewera mu mpikisano ukamba kuti yatenga ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino koyamba patadutsa zaka zochepera 11. Polankhula pambali pa chikondwerero choveka timu ya Silver ufumu wa ligi ya chaka chino loyeruka ku Lilongwe, wachiwiri kwa mkulu wa Reserve Bank ya Malawi Dr. McDonald Mafuta Mwali anati timu ira ndi thandizo lina lilonse lokhudza mpikisano wa Champions League kamba kuti yachita zinthu zakupsa chaka chino. Ya tinankhulupirira komanso chachikulu kumbuyoko timamupatsa chikondi chonse kunena kuti iweyo palankhulidwa zambiri, koma mpira timakhulupirira kuti si mpira chifukwa choti nasera timu inake kuti sungakoche, iweyo ndiwe kochi wakuno, so zonsezi uzisiye kumbali, tiye tigwirane ntchito monga ngati inu kochi wa Silver. Ndi anamvera kwambiri andi anaudzaonanso chikondi chimene body chair body yawo ifeso amasponsors ndi anthu onse kuti Reserve Bank tinadzamuonesa chikondi kwambiri pamene tinadzamuona kuti munthu wamansuka ukuyamba kugwira ntchito yake moyenera. Kuyambira lero yamba kuyang'ana mapuleya kafu tikuyena kumenya osati kupanga participate koma kumenya. Mkuikhulupirira botani kuti timu itakupanga zakupsa mu kafu? Ngati yamenya matimu ku Malawi ikhoza kumenya so kafu, komanso tiwonjezera pamene kochi angafuna kuti tiwonjezere. Nkhani zinatsogolera maiko osiyanasiyana akuyembekezeka kuti bata likhoza kubwera ku Syria pambuyo pakuti pa ulamuliro wa President Bashar al-Assad yomwe zigawenga zalanda boma lake. President wa dziko la United States Joe Biden walonjeza kuti athandiza kukhazikitsa bata ku Syria kuchititsa zokambirana ndi kuthetsa nkhondoyo. Assad ali ku Moscow mdziko la Russia atathawa ku Damascus malinga ndi atolankhani aku Russia. Zigawenga zalanda boma la Syria motsogozedwa ndi gulu la Hayat al-Sham italowa mu likulu la Syria. Abu Muhammad al-Jawali mtsogoleri wa HTS wankhula ndi
mulandu pa nkhani yokondwerera chisankhochi. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza zomwe ndali nazo tisanasiyane nonse. ikoza kusintha zinthu voti yanga. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission likudziwitsa